Так, одӥг кык, одӥг кык. Шудонэ сразу пыроно. Одӥг кык. Короче, внезапное включение на стрим. Сейчас начался чемпионат мира, скажем так, по доте. Вот. И я решил прокомментить его на удмуртском пока что. Присоединяйтесь, смотрите. Так, чырткемесь, здорово, Япой. Чырткем. Так, прямой эфир. Шудса ум улэ туннэ. Сейчас. По звуку ваньмыз-а умой? Так, а малы мон шудонысь? Куаразэ уг кылкы. А, кылко, всё. Так, 1-0. О, машы, опозданиен мынэ. Ну ладно. О, ваньмыз умой. Ну, то есть шудонысь кылкод тоже. Так, значит, чырткемесь ваньдылы, кин пыриз. Так, милямъёсыз тани, Team Spirit. Кызьы татын уг возьматы. Наверно, крипы. Кин кӧня. Богдан Чернов, ӟечбур, ӟечбур, чырткем, чырткем. Так, давайте мон тӥледысты лучше телефонын усьто чатэз. Потому что уг адӟиськы. Фотнай, Фотнай, Фортнайт. Так, итак, учкиськом. Милям слева команда, то есть тани. Давайте мон даже верало, кудӥз кин. Вылӥын милям Магнус шудэ. Со Дагестанысь чувак, Коллапс. Со, кстати, шудэ этот, кин в прошлом году. Давайте сейчас мон репост сначала лэсьто. Кылӥське умой, да. Репост лэсьто ӝогак Контактэ. Шуом, кӧня ке хоть калык мед пыроз шуыса. Удмурт кылын нырысьсэ коменчу. Ӝогак накидал фотошопын этот. Ух ты, нифига мон зол так-то вераськисько вал. Кӧня ке картинкаез кароно. Фортнайт шудом. Не-не-не, туннэ уг шуды, мон же этот, дотер. Тот ещё. И комментировать каром туннэ дотэз. Чемпионат мира. Ну, как будто, знаешь, он фанат футбола. Вот. А татын не футбол, но дота. И татын шудо самой этот, кызьы. Ну, допустим, Месси отын, кин но, Криштиану шудо, да? Лига сыӵе бадӟым. Вот али со ик мынэ турнир. И милям, по-моему, команда пыремын. Та шедемын, то есть, та турнирын. Так, не автоматическая, свободная камера. Вот. Золъёсыз, короче, да-да-да, вот. Так, давайте поделиться. Кытын но копировать ссылку ВКонтакте. Отправить. А дальше, когда на своей странице, да, и гожтӥськом. Коменчу. Коменчу кызьы нимаське футболэн? Этот спортивный турнир луэ ке. Лига чемпионов, да? Тӥ гожъялэ, если чё, мон татын. Нокытчы но ӧй этот. Ӧй кошк. Так, и телегаез киним на. Кружок мон как бы скинул. Опа, не туда. What are the chances? Нет уж. Так, всё, давайте. Кутским, кошким. Нифига себе. Ньыль адями пуке. Учкисько тонэ, о, матч, учкисько тонэ, учкисько тонэ. Минус учкисько тонэ. В смысле? Так, давайте по теме, чтобы тӥ тоже вовлеклись. Мон прям комментирую. Так, кин ке кулӥз милям, маке милям вообще келяло ини, 3-0. Куинь пол келязы ини. Куинь пол виизы ини милесьтымъёссэс. Чё-то не то. Так. Кин но соослэн умой шудэ, кин но виылӥз. Кытысь сое учконо, убийств. Вылӥын тоже, то есть соослэн туж умой линиязы сылэ. Чё-то Магомед уг быгаты умой сылыны. Учкисько тонэ, да ладно. А Шарканысь вань команда? Шарканысь? Ну, по-моему, вань даже. Мон со командаен шудылӥ. Куке вал этот. Так, всё, да. И милесьтым Рубикез лыктӥз татчы Primal Beast, выльысь виизы, капец. 4-0. Но улӥын зато милям вроде ваньмыз умой. Фантомка качается. Фантомкаен шудэ Яторо. Илья, Илья, кызьы нимыз вал, фамилиез. А татын гожтэмын тани. Яторо. Блин, ӧвӧл гожтэмын. Ладно, чатэз пытсалом, пока ӧвӧл кулэ. Ма басьтыны выре со. Тапок басьтоз аслыз скоро. О, нападает, давай. Эх, ӧз пӧрмы. Соиз кошкиз. Энигма кошкиз. Тӥ али трос кылъёс кылӧды, кудъёсыз валантэм, но куке чемпионат мира учкылыны кутскылӥды ке, сразу валалоды сое. Соин ик шумпотӥсько, учкиськоды монэ шуыса, а не кыӵе ке мукет стримеръёсты. Так, ма басьтыны милям медэ, по-моему, ма со, мало люко. Вангард? Ну-ка. Кытын но, кызьы учконо, F4. Опа, кытчы зӥби, вообще. Туман. Нет. Свободная камера. Вылысен учкиськом. Дота мыноз компам. i5 мыныны кулэ. Так, Primal Beast милям вниз смещается и выльысь вие. Самой умой игрокмес, кудӥз умой мынэ вал. Шудо, кстати, соос канадецъёсын, по-моему. Ну, или кызьы со нимаське? Windows 10 Pro мыноз, видеокарта, так мыныны кулэ вообще-то. Мон уг тодӥськы, Доталы ещё отчы учконо характеристикаос. Так, милям Пангольёр татчы лыктэ улэ. Юрттэ виыны Primal Beast-эз. И соослэн пӧрмыны кулэ так-то. Но кыӵе но учырез ке луы. И Яторо кутэ со килл. Со туж умой. Со пока первой, а, ӧвӧл, сое сместить каризы ини. Милесьтым. Вы издеваетесь? Коллапс. Так, вылӥын маке вард пуктӥзы. Туж умой вард татын. Но милям Мирослав кутӥз рунэз и пегӟиз. Молодец. Кулыны ӧз сётскы. Маке врагъёс ветло татӥ, туж матэтӥ, около речки, около Рошана. Рошан дортӥ. Центральную башню сил тьмы атакуют. Силы света укрепили свои сооружения. Так. Видеокарта кыӵе кулэ? Да самый простецкийез. Кыӵе отын самый простецкийез али вань? Интернет, главное, мед умой луоз, и шудыны соку. Ну, против ботов можно и без интернета шудыны, в принципе. Убит курьер Яторалэн. Так, Ятора вообще кытчы милям кошкиз? Кытын но Ятора? Ма мон сое уг адӟиськы. Тени, возьмите нас. А не, реально, не туман же. Ятора милям улӥын, седьмой левел. Так, уже не крипы, наверное, уровень учконо. Самый умой милям пока мидеръёслэн восьмой, восьмой и седьмой. А приз кыӵе? Приз? Приз, по-моему, 500 тысяч долларов. И места на главный турнир года. Силы света используют сканирование. Так, мон кӧня ке дотэз золгес каро аслым, чтоб умойгес мед кылӥськоз шуыса. Так, улӥын ма милям? Энигма ма басьтэ? Грифсы. Вышкаез сёто милямъёсыз. Центральную башню сил тьмы атакуют. Но вардъёссы умой пуктылэмын. Силы тьмы укрепили свои сооружения. Татын пытсан вуизы. Татын тоже. Так, маке милям вообще келяло уг быгато. Туж урод мынэ. Вылӥын куиньзэс визьын, 10-5 счёт. Рисоватьтэ милям кин ке. Кин рисоватьтэ? Коллапс, татын шудо шуыса. Вылӥын. Но ми как зрительёс ваньзэ адӟиськом. Нижнюю башню сил света атакуют. А зрительёс кошкизы мынам вообще. С 25 февраля по 27 луоз киберспорт Дотаен. Атернос клубын Ижкарын. Приз 100К, начиная с 11 часов 25 февраля. Ну, вообще, круто. Кытысь сыӵе инфа? Так, милям ульт Мираны. Малы? Потому что милям центрын, мидын жугиськыны кутскизы. И милям, по-моему, уг вормо со жугиськонэз. Счёт 6-12. Пока келяло. Пока келяло, давайте не уровень, а общая ценность уже. Жатва смерти. Соослэн самой первой куинь позициязы. ТСМ. ТСМ же? Правильно лыдӟиське. Милям Team Spirit командамы, кудӥз вормиз год назад, вормиз соос как раз таки. Новостьын, может, соос адӟылӥды, Ургантын, Иван Ургантэ вуылӥзы, кудӥз выиграть-тӥзы 3 миллиона, по-моему, на одного человека, а соос вить кузя. Ты представляете, 3 миллиона долларов кӧня со коньдон, на русские рубли если перевести. Вот он просто бешеный, бешеный коньдонэз. Так. Маке Primal Beast вообще шузимыса шудэ. Ма со БКБ, БКБ тарит аслыз. Кстати, тазьы учкыса, ачид но дышетскиськод. Ма можно бичан шуыса, кызьы шудо. Так. Primal Beast просто фармит. Яторо, Яторо. Ма басьтэ? Верхнюю башню сил тьмы атакуют. Яторо милям люка БКБ. А, со, по-моему, люка этот, БФ, Battle Fury. Мынам братанэ вераз, Атернос клубын, пе, гожтэмын, отчы ветлӥз но. Прикольно. Милям тоже Ижкарын этот ветлӥзы вал. Ну, в свои года. Эшъёсы ветлӥзы вал клубе. И соос, по-моему, номыр но ӧз вормы отын. Ну, может, одӥг клубез вормизы кыӵе ке. Исчезните. Так. Зӥбиське милям ульт Мираны соперникъёслэн. Но Мираны соку сразу куто. Так, Primal Beast кошке, вылӥ вышкаез милям кутэмзы потэ. Но пока ӝуато глиф соперникъёс. Ну, милям та Team Spirit али басьтӥзы в своём дивизионе, ну, в своей местности. Басьтӥзы кыкетӥ инты. Нырысетӥ, ох, татын милям Black Hole, кин вылэ, мидер вылэ, мидермес тышказы. Так, а малы БФ тыныд? Мон уг валаськы. Магнус командаез малы БФ собирать тыны? Типа сплэшез золгес луэ в два раза. Эх, не добил, кытчы мынӥз, жугиськемзы потэ. Так, кутӥзы милям Линэз, но сое виыны уг быгато грифсы. А, вииз, вииз Ятор ӟечок. Так, но со этого не стоит или стоит? Жугисько, Лина, ульт, Рики, дротик, Primal Beast разгон. И Яторез уг виё. Пегӟоно, пегӟоно, пегӟоно. Нет, уг выживатьты. Озьы ик милям Рикиез законтритоно. Мо, ӟечокъёс, куинь, минус три. Минус три, ӟечокъёс. Быгатӥзы. 16-10 счёт. Всё равно соперникъёс вормо на, но милям умой отпор сётӥзы. Жаль, конечно, что главной дэмэдж-дилермес виизы. Учкы, Мирана ма туртте. Вардъёс пуктылыны ветлэ ни сразу. Вардъёссэ, кстати, учконо. Кызьы пуктылэ. О, запомнитоно та интыез. Та инты туж умой вард сётэ. Милям вообще вардъёссы ӧвӧл. Только одӥг интыын гинэ. Видимо, маке туж лябыт шудо саппортъёсмы. Верхняя башня сил тьмы разрушена. Мыно-а шудыны кытчы? Ижкаре? 1050 видеокарта кулэ. А, тынад не тянет. Центрын милям. Ну, видишь, Дота интересно ӧвӧлгес тросэзлы. Мыным маке со интересно потэ. Кинлы ма, шуом, кин футбол учке, кин Дота. Соин калыкез но али ӧвӧл. Тон огнад учкиськод бога. Но мыным смысл-то не в этом, мыным комментировать кареме потэ, эскереме. Комментатор. Так, милям. Нижнюю башню сил света атакуют. Зӥбо смок, Магнусэз шедьто. И Магнус минус. Ой, урод, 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 пӧрмоз али жугиськон. Или умой. Линэз зафокусить, зафокусить. Ну, ещё, ӟечокъёс, ӟечокъёс, Линэз на Магнуса, со туж умой. Таре пегӟиськом. Отын Black Hole вань. Через 17 секунд. Пегӟиськом, пегӟиськом, потӥськом. Парни, потӥськом просто. Верхнюю башню сил тьмы атакуют. Праймал кутӥз. Так, вардъёсыд ӧвӧл, туж умой вардъёс сыло соослэн, ваньзэ адӟо. Кин кытын. Опа. Так, кошкисько. Праймал татчы лыктэ. Одӥг, кык, куинь, ньыль. Ньыль кузя, ньыль кузя. Рики мынэ. Опа, кытын ке татын вардэз вань, шуо. Татчы пе лыкто. Даже просто мынам зол потэ компьютер, но али бешеный коньдон сылэ. Видюха в основном же туж трос сылэ, кызьы мон тодӥсько. Но али ценникез сылтод кы мон. Мон аслым туж кема люкан выри. И то сюэн, сюэн басьтӥ. Ну, собрать тӥ ачим. Более-менее кудӥз на средний хотя бы тянет. Но золгес, золгес потэ, ку коньдон тросгес луиз, скажем, соку. Верхнюю башню сил тьмы атакуют. Жатва смерти. Так. О, первое место я тоже потӥз. Лина обгоняет всё равно. Лина кытын но ма каре? Ма люказын? Глипнир басьтэ, БКБ басьтэ. Люка тревела, чтоб ӝоггес ветлыны. Нижнюю башню сил тьмы атакуют. Ӝоггес ветлэмез потэ. Так, милям маке жугиськемзы потэ. Магнус азьпаллань, кинэ ке но кутэмез потэ. Оп, РП. Кытчы, огзэ ӧд куты, малы ӧд куты? Ӟечокъёс. Энигма ӧвӧл, значит, жугиськоно, жугиськоно. Ӟечокъёс, быгатӥзы. Кызьы ке подцепить. Блин, отын ульт, ульт Мираны. Так, Праймал бызьыса, ӧз мыны. Малы ке но дугдӥз. Сразу кык минус и мыно Рошанэз контестить. Мыно контестить Рошанэз милямъёсыз. Так, Яторо кутоз, но Рошанэз ӝог куто. Соперникъёс уг мыно, потому что кык адямизы ӧвӧл. Так, ӟечокъёс быгатӥзы. Молодцы. Молодцы. Так, всё, РП ӧвӧл, 72 секунды, витёно. Кыӵе ультъёс ӧвӧл на. Рубиклэн вообще но мана ӧвӧл вырем. Кызьы со? А, только дыр потӥз. Пангалэн через 17 секунд ульт. Ну, пока келяло вал милям. Ну, особо так-то мукет команда не лидировала. Лидировала. Блин, сложно комментить удмуртча вообще. Так, подцепили милям Панголирез, Ларл. Потыны быгатоз-а? Ну, татын ваньмыз вань ини, но кызьы но уз ни поты. Primal Beast. Так, ну, давай, хоть кӧня ке, ӧвӧл. Время, ну. Space created. Кызьы шуиське. Куинь кузя правильно со вылэ напасть каризы, но кызьы но пегӟыны ӧз быгаты. Озьыен. Милям шудо тройкын соперника. Татын вардъёссы вань-а? Ӧвӧл. Соперникъёс татчы лыктэмзы потэ. Лина ма нафармила отын. Лина, Лина. БКБ. Тросэз ни кыльы. Буквально 100 манет. Милям маке куинь кузя ваньзы ӵош шудо под главного кора. Кин дамаг наносить каре. Со так зӥбо ӵын. Смоук. Центральную башню сил тьмы атакуют. Смоук зӥбо и кинэ ке но кутэмзы потэ. Вот, татын Энигма. Энигмаез шедьтӥзы. Энигмаез али жугыны кулэ. В принципе. Ну, давайте. Маке туж кема, туж кема. Ларл ульт сётэ. Со сяна нокинэ но ӧз куты. Так, курьерзэ виизы. Так, туж умой. Татын милям шудэ Рики. Мукет командаын. Сое шедьтэмзы потэ. Так, Рики пегӟе. О, вообще мага хорош Магнусын шудэ. Кинлы интересно, али шудо, кин в прошлом, ой, в позапрошлом году вормиз International, милям командамы, кудӥз вообще нокин но уг оскы вал и лэсьтӥзы сыӵе штука, что самой улӥсь потӥзы вылӥ сеткае. И китаецъёс, кудъёссэ шуо вал роботъёс дотын. Ну, соосты типа нокин но уг вормы вал, милям вормизы кызьы ке но. И мон просто учкисько вал тоже сыӵе, как? Типа, Нокин но уг оскы вал. Кстати, можно ставкаос пуктыны. Центральную башню сил тьмы. Кинлэн вань этот, но мон не советую. Пока не советую. Так, итак, милям табере вормон, хотя счёт 16-19, по деньгам милям пока в преимуществе. Трос ӧвӧл преимуществоез. Одӥг сюрс, но всё равно азьпалан. Суть верало, сейчас мон картаез адӟиськоды-а тани, следите за картой. Стрелкаосын возьматэмын соперникъёс. Верхнюю башню сил тьмы атакуют. Возьмато али. Мон суредаськыны уг быгатӥськы, к сожалению, татын картаын. Или кызьы ке луэ сое. Видать, уг. Мигать-тын гинэ валасько. Так, соперникъёс зӥбо смоук, соос али уг адско. И мыно вылэ жугиськыны. Так, жугиськемзы потэ-а, уг-а? Так, Яторо тубе вылэ, нокинэ но уг адӟы. Фармит, а Аегисэз ялан вань на. Через 38 секунд со быроз ини. Жугиськемез туж зол потэ, потому что кык улонэз Аегис сётэ солы. Жугиськемез туж зол потэ. Так, импаверез вань. Праймыл азьпаллань потэ. Солы РП тратится Праймылэз. Но сое уг виё. Виё. Опа. Пангичез шедьто. На Пангича Black Hole тратит. Туж интересно шудо соперникъёс. Слушайте. Кык бадӟым ультиосты сёто милям тройкаосмы. И соослэн тройказы. Отын Black Hole, татын РП. Так. Фантомка азьпаллань тэтче, Рики. И Линэз, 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 Линэз зафокусить, зафокусить, ӟечок, ӟечокъёс. Быгатӥзы. Магнус нокинэ но уг потты, но Фантомка огзэ, самой главной, корзэс вырезала. Вырезала, мон имею в виду, вииз. И со 53 секунды уг лу, со дыр ӵоже милям мар ке но придумать карыны кулэ луозы. Или уз, уз. Аегис быриз, улонэз табере кыкетӥез ӧвӧл ни Фантомкалы. Малы ке валаськод. Тон гаражын ужаськод ке, ачид астэ каркод директорен кӧня лыктыны да мар да. Номырзэ но ӧй вала мар. Тон гаражын ужаськод ке, ачид астэ каркод директорен кӧня лыктыны да мар да. Ну да, мынам ӧвӧл сыӵе, типа, по графику ужано шуыса. Мынам от заказа зависит. Мон не гаражын ужасько. Милям Шаркан цех. Шаркуд. Столярная мастерская. И ужасько от заказа, то есть кӧня лэсьтӥд, сомында ик басьтод, шуом. Да и мынам в подмастерье вань калык кӧня ке но. Так, видя, милям жугисько татын. Кин напасть кариз? Блин, кызьы перемещать-то ӝоггес. Так, туж вышкаез путэммы потэ милям. Центрысь, молодцы, кутӥзы. Ӟечокъёс. И озьыен милям калленэн, калленэн бадӟымгес но бадӟымгес луэ Фантомка. Уже 2000 преимущество, хотя счёт 20-18. 20-18. Шедьтӥзы вард Рошанысь. И табере милям но вардъёсмы туж умой сыло ини. Ӵуж, ӵужен милям кино. Опа, оттуда. Лар. Зацепили. Ставка коньдонлы как Зазино 777. Ма тон уд лыдӟиськы? Лыдӟисько, лыдӟисько. Да, не Азино 777. Со нокинлы кулэ ӧвӧл. Ну, типа, да. Киберспортлы же, да и вообще трос спортлы ставкаос вань. Но отын туж скользкая грань. Силы света используют сканирование. Нижнюю башню сил света атакуют. Так. Ну, ке мон вардез туж пӧлӥ на, ма люка кираса. Ещё плотнойгес лэсьтӥськемзы потэ врагъёслэн. Татын ма, татын. Так, БКБ. Саша кая. Магнусэз шедьтӥзы, Магнусэз. Фокуситьтэмзы потэ туж ик. Магнусэз кутӥзы. Лина, Магнус минус. Туж урод драка пӧрмоз. Потоно, потоно. Потоно, потоно татысь. О, пӧз вуэ. Ӟечокъёс, огзэ гинэ шедьтӥзы милесьтым. Нижнюю башню сил света атакуют. Мынам тоже потэ стримить, кызьы, кызьы. Кутскод компьтэ. Качатьтӥськод OBS. Тодӥськод, мар со OBS? OBS-ын на самом деле вообще лякыт разобраться кариськыны. Вань видосъёс Ютубын. Просто по видосу лэсьтӥськод и всё. Мон озьы лэсьтӥ, допустим. Не в идеале, конечно. Так, драка, драка. Фантомка нападает. Ой, Black Hole тратят. Фантомки нарезают. Black Hole сбивается сразу. Так, о, сворованный Black Hole. Вообще умой. Так, кутоно, кутоно соосты. Black Hole. Панго катается. Милям. Рики, Рикиез, Рикиез. Зафокусить, зафокусить. Кытчы, кытчы нуиськод? Магнус. Рики ма туртэ вообще тоже, тэтча соллань-таллань. Ну, одӥг, одӥг удар кылиз. Кошкиз со, кошкиз татын, татын, татын. Ой, блин, сыӵе калённой и пегӟиз. Ох, ӧз вуы. Пегӟиз ик всё равно. Ну, драка, 3К уже преимуществозы. Магомед Халилов, слушай, ма лэсьтэ на Магнусе своём. Замечательные вещи вытворяет та дагестанский пацан. Кто включит свет? Брайл. Так, ма со братьтэ БКБ, аслыз кутэмез потэ. Татчы, айдате за Магнусом просто учком. БКБшка, маке лобӟе солы. Ма кутӥз. Курын. Clarity. Вае. Так, татын ма тоже Blink, Force Staff, татын тоже Blink, Force Staff. Просто вань этот шудонъёсын Blink, Force Staff, Blink, Force Staff. О, Башер Пангичлэн. Эх. Ну, Рошан. Так, Black Hole ӧвӧл. Маны тоже нет татын. Primal Beast кытчы ке азьпаллань мынэ. Соосты сразу куто, принимают, и Рошан но отын кылемын. Аегис кутоно, кутоно. Тэтчоно. Эх, ма турттӥзы, ТСМ, ТСМ. Толыктэмесь, кутыны ӧз быгатэ. Так, мынӥськом вылэ, али одӥг сторонэз хоть кутоно милем. Желательно, мон малпасько. Милям огез но ӧз кулэ, но здоровьезы ӧвӧл. Пангич базае ветлӥз. Ларл. Ларри или Ларл? Кызьы правильно шуиське? Силы света используют сканирование. Ой, кӧня ке кылэм но потэ ини уж бӧрсьы комментить. Так. Озьыен, милям центртӥ мыно, но ваньзы султо ини, жугиськозы дыр соос, соперникъёс. Магнус БКБ собирает, Фантомка, Сатаник, дальше Абиссал. Татын Нижнюю башню сил тьмы атакуют. Алебарда и таиз ма. Нижняя башня сил тьмы разрушена. Везде блинкиос, короче. Татын гинэ блинкез ӧвӧл. Так, Магнусэз шедьтӥзы, Праймал азьпаллань мынэ. Но солэн ӧз пӧрмы. Курьер сил света. Курьерез кутӥзы, татын кытын ке. Оп. Шедьтӥзы Рикиез, сразу сое минус. И от пиков-а можно таре отталкиваться кариськыны и лякытэнгес. Но отын вань самой веской штука, Black Hole. Баш выпадает, стрела, стрела мимо, оп, ӧз куты. Оп, кытчы, Магнусэз, Магнус, Магнус, просто. Неужто просто Black Hole, Black Hole нокинлы сбить. Так, Праймалэз жуго. Рики, Рубикез, Рубикез юрттоно. Так, ну али жугиськоно соперникеслы. Али уг яра отпускать карыны. Так, Аегис минус. Али жугиськоно. Куинез ӧвӧл ни милям. Но, видимо, кылёз отчы, остальнойёсыз кошкозы. Да, урод пӧрмиз, Black Hole. Отын вал, малы урод пӧрмиз. Сейчас учком. Итог боя. Ма луиз? Primal Beast милям. Кытчы ке пыриз азьпалаз, и со слишком трос урон нанести кариз, а татын фантомка. 9600, 9600, а, вот 4. 4000 урона нанёс. Ма солэн сыӵе басьтэмын? Кызьы потоно татысь? Скрыть. Малы солэн сомында? Опа! Милям скеллян кутской. Лина, Лина, БКБ, ваньмыз вань, Force Staff, кутэ аслыз. Верхнюю башню сил света атакуют. Туж ог жуге, кызьы ке но сое Праймал ма басьтэ, БКБ, и со сыӵе зол отын, со каре. Так, туж урод пӧрмиз. Мирана, White Moon. Smoke и улӥе васько. Защититься бе кариськоно. Так, татын, татын, татын шо. Опа, опа. Вардъёс, вардъёс пуктӥзы. Силы тьмы используют сканирование. Нижнюю башню сил света. Ну, пӧрмиз, обратно кошко. Нижнюю башню сил света атакуют. Награда моя! Ма дальше карозы, 3000 всё равно вормонзы. Наши ведут всё равно пока. Не по счёт, кстати, равно. 26-26. Магнус ма, БКБ, БКБ не скоро. 4 рубля, по-моему, сылэ вал БКБ. Жаль, татын магазин усьтыны уг луы. Или луэ? А, луэ. А кызьы? Нет. Кызьы магазин усьтоно отын? Отмена. Кызьы магазинысь потоно? Так, туман. Обе команды. Свободная камера. Так, али жугиськон луоз. Верхнюю башню. башню сил тьмы атакуют. Нижнюю башню сил света атакуют. Энигма, Black Hole вань. Татын ма, Мирана ульт вань. Вардъёс пуктэмын просто-напросто. Так, татын Абиссал. Аганим ма сётэ, Аганим ма сётэ. Уменьшает перезарядку и увеличивает задержку перед появлением. Способность развеивает отрицательные эффекты и применяется без задержки. Каждое убийство героя сбрасывает перезарядку способностей. Офигеть. Блюр. Нижнюю башню сил света атакуют. Так, милямъёсыз лыктӥзы татчы. Пангич, ма собирает, Sacred. Ма со луоз. Опа, Nullifier. Nullifier развеивает положительные эффекты с цели в момент применения и следующие 5 секунд. 80 к урону, так и уг валаськы, малы та. Развеивает положительные эффекты с цели в момент применения, следующие 5 секунд. Развеивает. А, то есть лечение, всё остальное. Татын кираса вань. Ну, Лина вообще туж зол ини. БКБ, БКБ зӥбе, любойзэ кутэ, по-моему, со, да? Семь стаков постоянно. Магический, магический. Увеличивает скорость атаки и передвижения всякий раз, когда герой попадает способностью по врагу. Эффекты способности складываются друг с другом, действует 18 секунд. Направлено на существо. Лагуна Блейд. Нимъёссэ запомнить там хоть. Ну, дело идёт к последней драке, кин али дракаез вормe, по-моему, со шудонэз может выиграть ини. Но есть ещё байбеки. Кинлэн но байбекъёсыз вань. Так, золотая минута, состояние выкупа. Кинлэн но вань. Линалэн вань, жугиськемзы потэ, на тройку тубо. Так, вардъёс пуктӥзы. Вардъёсыз шедьтэ. Утчало, смоук. Смоуке. Так, жугиськыны кутске. Магнус тэтче, Линаез шедьто. Линаез ӝог, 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 фокусить кулэ. Ӟечокъёс, ӟечокъёс, зафокусили. Сразу байбек. Сразу байбек. Рики тэтче. Так, вардъёсты, вардъёсты сразу. Опа. Стрела, стрела уг йӧты. Кошке. Лина татын ини. Магнусэз шедьто, Магнус пегӟе. Выйти, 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 парни. Ӟечокъёс. И сразу Рошанэз куто соос. Так, милям ма каро? Жугиськоно или ӧвӧл, шуо? РП ӧвӧл, жугиськыны мыно. Малы мыно, непонятно. Вуо контестить? Уг вуы, по-моему. Тэтчоно ини, тэтчоно ини. Ох, РП али луоз дыр. Магнусэз шедьтӥзы, Магнусэз просто виё. Но ма но карыны ӧз быгатэ. Так. Отын до сих пор вань Black Hole. Потоно, парни, потоно, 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 потоно. Потоно, потоно дракысь, потоно. Black Hole! Black Hole нокинэ но уг куты. Так, умой. Туж кыдёке пыро, по-моему, соос. ТСМ-ъёс. Team Spirit. Татын ма милям? Coup de grâce. Герой оттачивает свои боевые навыки, получая шанс совершить сокрушительную критическую атаку по врагу. Способность также получает такой шанс. А таиз ма? Выпускает вокруг героя острые кинжалы, которые наносят врагам урон, зависящий от их максимального здоровья, и накладывают истощение. YouTube Grey Shark. Так, Лину, Лину, Лину шедьтӥзы. БКБ. Рубикез виизы. Кинэ ке ещё отын шедьтӥзы, Прайм Убийств. Неужто отын РП, РП по троим, по четверым? Ну, отчы. У-у-у, просто разрывают. А малы разрывают, тодӥськоды-а? Потому что отын фантомкалэн, фантомкалэн вилям. Так, Линэз шедьтӥзы, Линэз закайтили и вормизы. Дракез просто вормизы. Малы милям пӧрмиз то, что куиньназэсты соосты кутӥзы и ӝог зарезали, вормизы. Ӝог просто законтестили соосты, потому что Магнуслэн соиз вань, кызьы со нимаське. Кызьы способностез со нимаське. Блин, Витя, лык ай татчы, кызьы нимаське вал. Empower, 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 Empowerез вань, плюс фантомкалэн Battle Fury. Battle Fury. Ну, короче, БФ. И отын просто куиньназэсты куто ке, нарезаются просто. Так, мынэ сразу тронэ. Байбэкъёссэ витё. А, байбэкэз ӧвӧл. Линалэн, Линалэн ӧвӧл байбэкэз. И просто трон, просто трон, наверно. Татын вань-а? Вань. Так, татын сразу сбивается Black Hole. Ну, отын второй Black Hole-ыз вань на. Так, нечем сбить. Ворует Black Hole. Фантомка просто нарезает. Просто Рубик хорош. Black Hole воровать, ГГ. И милям вормо. Пау-пау-пау. Вормизы. Ща учком. Или татын уг-а яра учкыны. Продолжить отчёт после матча. Кыӵе луоз шуыса. ТСМ вань. Ну-ка, статистика. Кызьы шудӥзы Ларл Пангольер. Кин самой трос урон? Лечение, Мипошка. Но в основном не лечение вырез. Нанесённый урон. 37 тысяч Ятора. Мипошка 22 тысячи. Ларл 22. Мипошка просто, короче, зыръяса улӥз, и всё. Татын ма собраться карисько вал. Ну, татын, понятное дело, 28 Тимадо. Лина, потому что самый главный дэмэдж-дилер. Сизьым убийств. 13 помощи, Ятора 14 и Primal Beast. А малы Ion Disc? А, фантомка, наверное. Если здоровье владельца упадёт ниже 70, он получит магический щит, которым сильным очищением развеет большинство эффектов, а также на 2,5 секунды увеличит способность и не даст наносить или получать урон. Срабатывает только от урона игроков. Перезарядка увеличена после каждого срабатывания. Понятно. Ну, в общем, вормизы. График. Макетта сомес кутскыкузы до 10-й, до 20-й минуты. Вормо, вормо вал, и татын резкий скачок. Общая ценность. После драки татын вормизы и тубиз, тубиз, тубиз фантомка уровень. Ну, татын неинтересно, наверное, предметъёс ма бичазы. Ну, Мира, Мира тоже туж умой шудӥз вообще. Каждый Black Hole-эз вораз, сбить каре. Вообще красавчик. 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 Так, милям следующий шудон луоз в 9 вечера. Но в 10, наверное, скорее всего, луоз со. BetBoom. Туннэ ик шудозы. Мынам сое туж зол учкеме потэ ни. А пока давайте тоже одӥг катка шудом. Так, тосты пытсано. Чтоб медам адӟе. Ой. Кӧлэм но потэ ини, если честно. А, кстати, тодӥськоды-а ма? Та герой. Мыным одёжка же усиз али. А давайте лыдӟом. Про Лимский мейджор. Лимский мейджор приближается 21 февраля 23-го года. Региональные игры зимнего турнира почти подошли к концу, а значит, скоро 18 лучших команд отправятся в перуанский город Лима, чтобы принять участие в кульминационном мейджоре, который организует 4D eSports. Мы невероятно рады поделиться праздником Доты с верными фанатами в рамках первого в истории южноамериканского мейджора. Зрители со всего мира смогут увидеть битву группового этапа с 22 по 26 февраля и основного этапа с 28 февраля по 5 марта на онлайн-трансляции. Взглянуть на полный список команд, ознакомиться с турниром на основной странице сезона. Ну, это понятно. Распродажа в клубе поддержки. Фэнтези, лига и карточки. Взгляд в будущее. 6 марта. 6 марта, когда определится чемпионы мейджора и завершится зимний турнир, мы покажем вам следующее обновление. Обновление после этого турнира. То есть обновление милям луозы выль герой. Муэрта. Как раз таки. Кызьы мон тодӥсько. Вот. Читерам здесь не место. Сегодня мы навсегда заблокировали более 40 тысяч аккаунтов, последние несколько недель использовавших стороннее ПО для нечестной игры. Эти программы обращались к скрытой информации, предназначенной исключительно для игрового клиента, что давало пользователю несправедливое преимущество. Для нас важно всего было исправить уязвимости, из-за которых было возможно использовать читы, но мы также решили убрать нарушителей из базы активных игроков. Для этого мы выпустили особое обновление, как только выяснили способ читерства. Приманкой стали данные, которые запрашивались так. Дота русский шудон, да. Скачать кари OBS. О, нифига, ӟечок. Мынам тоже потэ стримиться. Учкид, кызьы отын ма ужа. Отын разобраться так-то кема ӧвӧл. Дота, по-моему, нет. Со самый главный, Valve сое лэсьтэ. А Valve-лэн в основном со это Counter-Strike и Dota самой сыӵе популярной шудонъёсыз. Со, по-моему, американской. Ух ты, монэ чорто шудыны. Принять. Кошкиз ини, мар-а. Сейчас шудом эшъёсын, эскерто. Так, ладно. Ой. Ой. Кызьы печатной машинкаедлэн нимыз? Кыӵе печатной машинкалэн? Кыӵе печатной машинка? Да, Уж бӧрсьы кӧлэм потэ ини, но татын просто сыӵе турнир мынэ. Интересно. Сейчас огзэ гинэ 21 шудом эшъёсын. И мон мыно ини кӧлыны на. Ӵукна вазь сайканы, тем более. А субботэ озьы ик, наверно, часов 7-8. А, ну тон клавиатура Q Cyberg. Механика. Но слишком кылӥськод-а? Али кылӥськод, наверно, тон сое. Слишком шумит, мыным особо ӧз яра. Мыным просто, мон басьтӥ вал эскертын. Рубля 3 кызьы ке басьтӥ мон сое. Может, тросгес. О, шумно. Ну вот так вот. Сейчас эскертом шудыны. Так, кинэн меда шудом? 1200 рублей Red Squad, вань Шаркан, со шумно ӧвӧл. Ну, со и не механика, наверно. Блин, нервничать тӥсько каждый раз, куке кинэн ке шудоно, обычный шудонэн мон уг шудылӥськы, а в турборежиме. Так. Звук. Настройка. А где тут? Голос в группе. Голос в группе Б. Ваша очередь запрещать героя. Против Вардена вообще куд шуны. Осталось 5 секунд. Осталось 10 секунд. Так, видите. Осталось 5 секунд. Так, мон вообще не кэри. Ваша очередь выбирать героя. Ладно. Как-то так. Осталось 10 секунд. Осталось 5 секунд. Ладно, кутом. Так, руководство. Основа, наверное. Мыным кулэ. Основа, основа. Кутом тазьы, тазьы, тазьы. Так, сапег кулэ ӝогак. Туж интересно али шудом. Скорую, скорую! Врача! Просто сьӧрам бызьылоз, наверно. Алло, алло. Блин, чё вы надрафтили, реально? Темпларка тут. Опа, шо за? Наушникъёсы JBL-каос. Приготовьтесь. Чё мы надрафтили-то? Короче. Парни, что мы надрафтили? Your talents surpass your loveliness. Ай, подожди, я абсы спиздил все. Алина, монэ кылӥськод-а? I must. Не, нифига не слышно, нет. Pitter-patter. 30 секунд до начала сражения. Creep and crawl. Не, не Антонова. Your talents surpass your loveliness. Блин, не турбо но. Секыт. Let's weave a battle plan. Shuttle off. Yes. Ой, застопил, конечно. Cut and weave. Skitter on. Rend you. Cut off. I am compelled. Вот ещё. Yes. Skitter on. Так. Yes. I'm under attack. I loom. Yes. Better not. Ой, блин. Tear the threads. Snip, snip. Cut you down. Bitter pattern. Your vital thread is broken. Strike! Я обожглась. Infest. Ты идёшь между мирами. Yes. Ладно, блин. Yes. I must. compelled. The great loom weaves. Creep and crawl. Shuttle off. I must. Pitter patter, I'm under attack. Cut and weave. After them. You've been spooned. Yes. Shuttle off. Yes, I'm in your debt. Out of time's weave. Yes. Да ёб твою мать. Denied. Scuttling. Да пиздец. Slash. Scatter. Clickety click. Yes. Yes. Skitter on. I loom. Creep and crawl. Attack! Вашу центральную башню атакуют. I am compelled. Yes. Into the fray. Snip, snip. Блять. Out of time's weave. Yes. Attack! Не монетки тебе. Scatter! Swarm them! Yes. Yes. Tear the threads. And shatter. Yes. Into the fray. Snared. Cut and weave. Feed the swarm. I must. Scuttling in. I am compelled. Бля, зря. Вашу центральную башню атакуют. Creep and crawl. Soul and spools. My sorcery is unstoppable. Бля. Вашу центральную башню атакуют. Так, мала микрофон выжим. Как врубить микрофон? Вашу центральную башню атакуют. More fates for me to weave. Swarm them! Сука. Cut you down. Skitter on. Блядь. Strike! Slash! Ай, ну. Вы не отдали врагу центральную башню. Shuttle off. Rend you. Это не пройдёт. Yes. Cut and weave. Not fast enough. Shuttle off. I'm under attack. Yes. Да ебать. Skitter on. Пиздец. Scuttling in. Into the fray. Каждая монетка пригодится. Infest. Блять. Вашу центральную башню атакуют. Вашу центральную башню атакуют. Вашу центральную башню атакуют. It was just a phase. Bitter pattern. I must cut you down. I loom. Out of time's weave. Snip, snip. Уже не так уязвимы. Slash. Rend you. Вашу нижнюю башню атакуют. Вашу нижнюю башню атакуют. Scatter. Вашу центральную башню атакуют. I am compelled. Yes. Вашу центральную башню атакуют. Creep and crawl. I am compelled. Yes. Yes. Creep and crawl. Вашу верхнюю башню атакуют. Вашу верхнюю башню атакуют. Ваша верхняя башня разрушена. Shuttle off. Scuttling in. Yes. Вашу верхнюю башню атакуют. Bitter pattern. Не беспокойся. Твоим богам. Yes. I must. Skitter on. Smart money. Strike. Tear the threads. Attack! Tear the threads. Вашу нижнюю башню атакуют. Waste nothing. Вашу нижнюю башню атакуют. Rend you. Click-click. Yes. Skitter on. Strike! Cut and weave. I am compelled. Yes. Mine. Attack! Yes. You must. Scuttling in. Парни, шо мы на драфте? Bitter pattern. Shuttle off. Вашу центральную башню атакуют. Силы тьмы укрепили свои сооружения. I must. когда-нибудь пригодится. Yes. Zed. Creep and crawl. I loom. Yes. Yes. Scuttling in. Cut and weave. I must. I see more of the pattern. Yes. Я вся горю! Курьер сил тьмы был убит. Infest. Вашу нижнюю башню атакуют. Creep and crawl. Skitter on. Ваша нижняя башня разрушена. Snip, snip. A tighter weave. Shuttle off. Killing spree. Out of time's weave. Scatter. I loom. Cut you down. Yes. Yes. Clickety-click. Into the fray. Feed the swarm. Вашу центральную башню. Сука! Сука! Ещё раз. Мать каритки. Чепалах со скоростью света сётэ. Ага. Тон до сих пор учкиськод-а, мар-а? Ма, блин, вообще. Уг пӧрмы но. Вашу верхнюю башню атакуют. Я вся горю! Некоторые вещи. I am compelled. Так. Интересно. Учкы. A golden thread. Cut and weave. Смерть настигла тебя у порога храма. Который 16-й уровень, офигеть. Scuttling in. A taut thread. I am compelled. Yes. Click-a-click. Not yet. Да, блин. А, кытысь со тодэ? Скорее всего, татын вард. Вашу центральную башню атакуют. Ваша центральная башня разрушена. Вашу нижнюю башню атакуют. Что-то вообще не то. My life's pattern reworked. Yes. Bitter pattern. Yes. Creep and crawl. Вашу нижнюю башню атакуют. А, да как так? Фу. Фу, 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 фу. Фу. Учкеме уг поты. Фу. О, синъёсы ик маке луизы, фу. Силы света укрепили свои сооружения. Да как так? Ультьме зӥбыны ӧй вуы. БКБ-а мар-а басьтоно? Ма басьтоно мыным? I spring from Найдёныш этот гад. Вашу верхнюю башню атакуют. Slash. Вашу верхнюю башню атакуют. Shuttle off. Ваша верхняя башня разрушена. Infest. Snip, snip. Вашу верхнюю башню атакуют. Нижняя башня противника разрушена. I must. Tear the threads. Yes. Skitter on. Shuttle off. Жалкая букашка. Cut and weave. Рошан убит силами света. Бессмертие. Yes. Out of time's weave. Yes. I loom. Праксикс, какая-то ты угрюмая. Swarm them! I am compelled. I'm under attack. I must. I'm not ready. Selenium. Вашу нижнюю башню атакуют. Strike! Ваша нижняя башня разрушена. Creep and crawl. Ваши нижние казармы атакуют. Ваши нижние казармы атакуют. Skitter on. Ваши нижние казармы разрушены. Cut you down. Yes. Bitter pattern. Ваша центральная башня разрушена. Great loom weaves. Swarm them! Bitter pattern. Никогда не найдут. Ваши центральные казармы разрушены. Ваши центральные казармы атакуют. Ваши центральные казармы разрушены. I'll avoid any further entanglement. Skitter, scatter. Вашу центральную башню атакуют. Пространство меж мирами. Ещё попытка. Yes. Ваша центральная башня разрушена. Attack! And you! I am compelled. Slash! Yes. Yes. Cut and weave. Click-click. Caught. Yes. Shuttle off. Skitter on. Yes. Scatter. Snip, snip. Yes. I must. Oh, snap! I loom. Вашу верхнюю башню атакуют. Ваша верхняя башня разрушена. Ваши верхние казармы атакуют. Creep and crawl. Ваши верхние казармы разрушены. Теперь у противника есть мегакрабы. Вашу центральную башню атакуют. I'm under attack. Вашу центральную башню атакуют. Scuttling in. Ваша центральная башня разрушена. крепость атакуют. Не посягай на тайны. I must. Силы тьмы укрепили свои сооружения. Skitter scatter. Победили силы света. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Группа. Как? Как этот лэсьтыны? Так. Звук. Тип динамиков по наушники. Текущая громкость. Настройки, настройка. Голоса настройка. Так. Трансляция, музыка. Голос в игре. Громкость микрофона. Определение устройства. Сменить устройство. Панель. Чё? Раз, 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 раз. Так. Устройство. А где? Как? Малы мынам микрофонэ уг ужа? Так, а кызьы? Го. Так. Так, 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 так. Чё микро у меня не работает? Звук. Раз, два, раз, два. Речь юнита вся. Русский. Звук по умолчанию. Ух ты ж, громко. Голос БМ. Раз, раз. Раз. Качество так. Голос сменить. Динамики Behringer. Короче. Так, линейный вход. Так, настройки. Звук. Раз, раз, раз. О, наконец-то. Давай тридцатку, 33 бахнем. А кызьы татын общаться? Раз, два. Нет, а если раз, два, раз, два. Одӥг, кык, одӥг, кык. Не прокатывает. Кинэн мон шудылӥ? Вивер, поражение, обычная победа, Дарксир, Дарксир, Гримстроук. Дарксирен мынам потӥське. Так, кин пыриз, чырткемесь. Здравствуйте. Ваша очередь запрещать героя. Осталось 5 секунд. О, Вардена забанили. Мон на тройку. Так, монэным кин? 06, 05. Короче. Мид, так, мид, 3 литра пива, конечно, ничего. Да, конечно, персонажи. Те ещё. Осталось 10 секунд. Осталось 5 секунд. Эх, кутко мон Дарк Сирен. Хочу покатать на нём. Так, так, так. Что? Заглючило мыным. Так. Кутком и стик кутком. Кирилл, ӟечбур, Кирилл, здорово. А ма сыӵе глючит? Вообще капец. Вообще. Чё за фигня? Шудыны на меда ик луоз. I see where this road ends. Приготовьтесь к битве. Малы микрофон уг ужа? Combine and conquer. Чё? Damathryx guides me. 30 секунд до начала сражения. A grand design. Что за херня? Ну, да. Где-то и пидорская игра, да. Не, вот действительно, нахуй её потеть. Чё за дебилка? Strategic deployment. Битва начинается. Eyes dead. Now it begins. I have seen the end. Very good. Кытчы, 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 кытчы. As you will. Всё, ладно, потеем. Постараемся запотеть. A move to my advantage. Line of sight. Onward. Quickly. Speed is the heart of battle. As you will. Your fate arrives. Yes. Deeper understanding. Strategic deployment. I see where this road ends. As you will. Combine and conquer. Master of the dark arts. Your skull's roundness offends me. Slap in the face. Very good. Тихо, тихо, тихо. Damathryx guides me. Under attack. A mind Grand design. I wage war. Onward. As you A move to my advantage. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Quickly. I need no weapon. Speed is the Of course. I cannot believe that worked. Line of sight. Yes. Так. Strategic. Magic abounds. Вашу центральную башню атакуют. Quickly. Combine and conquer. Of course. Эх, не успел стакнуть. To my advantage. Line of sight. I'm under attack. Onward. No blade required. As you will. А, я не успел. Да-да, они что-то в жопу стоят, зарысь, съебались. A mind sharper than any blade. Так, мон стрим запустил, хорош. I see where this road ends. Иллюзии. As you will. Yes. Вашу верхнюю башню атакуют. Speed is the heart of the... Enjoy the battle. Augmented. A move to my advantage. Of course. Спасибо. Чисто самурай. Вашу верхнюю башню атакуют. Собака, а? Зря пришёл. Чё-то не то. Грифсы. Блинк надо. Вашу центральную башню атакуют. Силы света укрепили свои сооружения. Returns me to life. Вашу центральную башню атакуют. I see where this road ends. Ваша центральная башня разрушена. Ваша верхняя башня разрушена. A grand Бля. I'm under attack. Ваша Вашу верхнюю башню атакуют. Да, конечно, могём. Свежее мясо! Very good. Strategic deployment. As you will. Combine and conquer. As you will. Дай подправлю тебе фигуру. Ты погляди, свежее мясо. Ну и далеко вы собрались? У тебя ребра отвалились. Я вам ещё покажу. Да. Досты, досты, мон стрим запустил. Кин учке али? Теперь у дроу одним врагом меньше. Так, мынам микрофонэ каб ужа. Hand to face combat. My skills proliferate. Onward. Line of sight. Damascus guides me. Силы тьмы укрепили свои сооружения. Not so fast. As you will. Combine and conquer. It's revolting. Searing pain. Нижняя башня противника разрушена. Speed is the heart of battle. Yes. Master of the dark arts. Line of sight. Of course. Мне не помешает. Вашу нижнюю башню атакуют. Ваша нижняя башня разрушена. Onward. Damathrix guides me. Объятия смерти. To my advantage. Вашу верхнюю башню атакуют. Deployment. A grand design. Вашу нижнюю башню атакуют. A mind. Вашу нижнюю башню атакуют. Ваша нижняя башня разрушена. As you will. Надо гуранить что-то. Вашу нижнюю башню атакуют. Magic abounds. I see where this road ends. Quickly! A grand design! They always said things would catch up with me. God, I hate that little runt. My discipline is Некоторые вещи тебе не суждено увидеть. Например, завтрашний день. Line of sight. А, свежее мясо. Время тишины. As you will. Onward. Combine and conquer. Speed is the heart of battle. Not yet. I see where this road ends. От тебя было слишком много шума. Центральная башня противника разрушена. A move. Damathrix guides me. A mind sharper than any blade. Yes. It's not time yet. Enjoined in battle. Свежее мясо. Very good. I wage war. Вашу центральную башню атакуют. Сам виноват. Рыбу на смех. Speed is the heart of battle. Onward. Strategic deployment. As you will. I see where this road ends. Of course. A grand design. Мне не помешает. Line of sight. Combine and conquer. As you will. Yes. Line of sight. О твоей смерти не узнаю. Вашу нижнюю башню атакуют. Speed is the heart of battle. Верхняя башня противника разрушена. Mind sharper than any blade. Вашу нижнюю башню атакуют. I see where this road ends. Силы тьмы укрепили свои сооружения. Combine and conquer. Верхняя башня противника разрушена. A grand design. A pleasant summer. Very good. My beard grows longer. Strategic. Достаточно бдительно. Попробуй жизнь на вкус. Меня уносит ледяным ветром. Раз, два, раз, раз, два. Раз, два, раз, два. Рошан убит силами тьмы. Бессмертие! Victory is the goal, not glorious battles. Вашу центральную башню атакуют. Onward. Damathriks. Вашу верхнюю башню атакуют. Ваша верхняя башня разрушена. Yes. Вашу нижнюю башню атакуют. I see where this road ends. Very good. Блин, БКБ мар-а басьтоно? Вашу верхнюю башню атакуют. Вашу центральную башню атакуют. Вашу верхнюю башню атакуют. From darkness, I surge to life. Damathrix. Hand to face combat. A mind. Quickly. Line of sight. Onward. Алло. О, работает. Алло. Кин ке монэ кылъя? A move to my advantage. Speed is the heart of battle. As you will. Yes. Вашу нижнюю башню атакуют. Заточка. Центральная башня противника разрушена. I see where this road ends. Силы тьмы укрепили свои сооружения. Onward. Центральные казармы противника разрушены. Силы тьмы укрепили свои сооружения. Центральная башня противника разрушена. Центральная башня противника разрушена. Strategic. Ладно, выиграли. Кое-как. Чё-то тормозит, капец.